Salvete omnes fautores et fautrices latinitatis vivae. Gaudeo hanc emissionem emittere, hoc dicto et eh, solutis eh, debitis incipiam loqui. Eh, quid volo dicere? Odi erit satis simplex eloquium, quia volo dicere quand onam necese sit, quand oporteat incipere operam dare, linguae latinae id est est ne limen est ne suasa aitas mm. sunt questiones quae were moment studium multis hominibus et ego habeo opinionem satis satis certam dixerim dixerim me habere opinionem satis certam quia eh, tertium iam annum doceo in scola in qua discipuli incipiunt <laughs> niscitis miror qui affortasse omnes skiunt etiam saxa discipuli in scola mea incipiunt operam dare linguae e latina e lo tempore quo were ad uc lingua anglica vix eh, scitur sed nuper factum est aliquid in scola mea quid factum est in scola mea nuper discipulae novae venerunt quae essent octo annos natae et uh, videtur discrimen animadvertitur discrimen id est si discipulus quattuor annos natus venit ad nostram scholam in nostram scholam eh, subscribit nomen scholae nostrae non ille <laughs> subscribit scilicet parentes subscribunt nomen eius eh, scholae nostrae eh, Incipiet operam dare, linguae Latinae, eh? dende dica metiam non esse multum de lingua, de qualitate, sed prorsus est de tempore. E, temperine fit, si fit temperi bene est, si non fit temperi male est. Ergo hoc volo dicere. Si puer, puella, em, pusa prorsus, pusillus, si pusillus, quattuor annos natus intra scholam meam amabit linguam latinam eh, satis eh, mox quia eh, incipiet esse eh, res quotidiana incipiet esse imitatio magistrorum et etiam fit certamen quisnam melius intellegat quidnam dicant Alexius magister Alexius et magistra Gemma mm? ca magister Alexius et magistra Gemma constanter locuntur latine ergo si discipulus callet inter omnes eh, potissime eh, potissimus est intellector linguae latin linguae latinae ergo incipiat iactare se ipsum et dicere intelego quidnam dicat magister Alexius, ergo oportet vos, eh, cavere quia magister Alexius dixit magistra egemmae, mm, aliquid male fieri et aliquid male vel <laughs> well, mali futurum esse ergo discipulus qui in scola nostra adest eh, in dea quarto anno aetatis scilicet incipiet videre linguam latinam a liquid virtuosum intelleget et eh, existimabit linguam latinam a liquid virtuosum Si discipulus tamen intrat scolam nostram octo annos natus, non est idem, nullo pacto est idem, quia ille discipulus cui intrat scolam nostram octo annos natus eh, non habet in fibris, non habet in, in cordis, in eh, diurno consilio linguam latinam et ergo putabit linguam latinam esse aliquid eh, sine quo bene est vivere benefit vivere benefit scola eh, pro discipulo meo qui ad est in scola mea in de a quarto anno aetatis non non potest fieri cogitamentum a latinitas potest etiam vitari non ex eius sententia latinitas eh, latinitas est columna eruditionis et ergo il discipulus putabit linguam latina messe eh, co condicionem sine qua non fit scola <laughs> est ad quantum fallacia et test fallacia si dicimus lingua latina sed si dicimus lingua aliena eh, eh eloquium mutatur quia oportet docere lingua alienam oportet docere lingua alienam discipulos, non pote non potest scola non potest scola sine lingua quadam aliena et ego sum molendinarius latinitatis et ergo duco aqua eh, molendino meo sed eh, facile possum intellegere eh, oportere eh, quam libet lingua alienam prebere discipulo scipulo maxime iueni in scola nostra fit de lingua latina in alia scola potest fieri de lingua quada ma australiana aborigena mihi benest mihi benest oportet mihi lominus praebere eh, discipulis nostris aliam lingua quia eh, saepius fit in civitatibus federatis, in eh, statibus unitis ut eh, puer nesciat esse alias linguas mundanas. Cur? Quia in in illis eh, regionibus, in quibus tantum lingua anglica eh, colitur, vix neglegitur, immo neglegitur plane saepe esse alias linguas. Et hoc est oalde malum, quia discipulus octo annos natus venit in scholam nostram et putat esse in ane studium esse in ane studium studium linguarum alienarum quia cur oportet me loqui verbis miri et, et, mire eh, sonantibus dum possum loqui anglice anglice est recte latine est deuie ergo hoc est haec est difficultas haec est difficultas hm quix salve plurimum quix no per locuti sumus de mutatione litterarum exemplum uh, scribe uh, scribere scripsi odie pelliculam luci videbam in qua de lege lachmanni uh, in qua de lege lachmanni tractabatur gaudio gaudeo quod non plurima cognovi nec non est de pronuntiatione gaudeo tibi maxime congratulor tibi sì che maximi momenti scire eh, phonologiam Latinam, mut intellegamus et amelius eh, quibus nam in columnis habet fundamentum haec lingua nobis tam cara hm? nobis tam cara et ergo sic discipulus americanus discipulus unilinguis discipulus et discipula unilinguis non intellegit cur oporteat operam dare linguae alienae qui non est in mundo una causa quae pateat de lingua de lingua aliena noscenda qui scilicet est uh, eh, contra intuitivum aliquo modo est contra intuitivum qui cur si iam post non nullos annos satis belle loqui murangli che oporte discere alia lingua loqui est vera quaestio est vera quaestio est tu dicere ludo chitara manu dextera et nunc scio ludere multa carmina scio ludere et canere multis carminibus ergo discam opposito more ludere chitara illi dicunt cur iam ludo satis bene intellegit quidnam sonitem potes intellegere me nunc ludere uh, michel my bell et et ita porro et, et et immo oportet in wer in, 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 in nunc ia volmus potentificare vel sumus imitatore spauli mccartney et ergo volmus ludere chitara grawi uh, altera Uh, manu et, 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 ergo quidam de populo et puer de populo americano dicit cur nam nunc oportet cur nunc oportet miti ut intellegar multos post annos quibus nitebar maxime ut intellegerert est quaestio vera est quaestio vera neque volo mini mi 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 hm sic eh, liberorum quibus lingua materna est lingua anglica non tantum interest lingua aliena e viscenda quantum liberorum non anglicorum mm. est verum est verum quia lingua anglica est nunc lingua communis I illo tempore quo imperium Romanum erat discipuli eh, diuites habebant metam discere graece sed veri simile discipuli eh, paupere sed agricolae non curabant alias linguas et ergo dicebant curo forte discere aliam linguam dum lingua nostra ubique in ubique terrarum invenitur et auditur et intellegitur Non est vana quaestio, est veritas. Mm? Ergo, nunc, ubi, u, ubique, dico semper ubique, se non est mendum. Ubique est melius. Uh, ubique est uh, Plautinum, et immo ubique est um, Ciceronianum. Mm? Ergo, dicamus ubique. Ubique lingua anglica, intelegitur plus minus ve, ni imus in et, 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 tribum eh, amazonicam, eh, ubique eh, reliquo in loco intellegitur intellegitur lingua anglica si dico eh, uh, volo emere hoc uh, quantum constat vel mm? well, quanti constat ubique intellegitur et ergo puer non sentit non sentit uh, non sentit festinatione non sentit urgentiam eh, uh, discendae linguae uh, alienae Et, et scilicet non est, non est urgentia practica, eh? non est urgentia actualis eh, de de actibus, volo dicere, sed est urgentia intellectualis, nec non maioris momenti, quia eh, sunt multi homines qui mercatore sunt et scriunt non nullas linguas, scriunt non nullas linguas qui au port tractare cum eh, venditoribus alienis sed non, non agunt non agunt delectationis gratia non agunt eh, intellectu intellectus gratia agunt quia eh, meta quaeda mest curanda eh, materialis et ergo etiam si skiunt blaterare non nullis linguis non significat eos eh, recta de causa agere et ergo fit ut nihil omnes mane ant bruti Posunt manere bruti, etiam si callent non nullas linguas. Hoc non mutat naturam humanam, sed immo collere linguam quia volumus componere, volumus canere pulcritudinem eh, illud, facit emolumentum linguarum discendarum. Eh? Si volumus discere linguas, oportet nos discere linguas, est goddoceo discipulis meis, oportet nos Eh, discere linguas pulcritudinis eh, gratia. Et etiam ultima mea pellicula erat de hac re, eh, coepi ego discere linguam latinam pulcritudinis gratia, quia ex mea sententia lingua latina sonabat et sonat optime, habet eh, sonos tam pulcros, et, et ergo nisus linguisticus, nisus linguae discendae, habet coronamentum in pulcritudine ipsius linguae. Sic, hoc est quod dixerim. Ergo, discipulus qui octo annos natus est, et locur de linguis, non locur de praecipua lingua, si octo annos natus est discipulus, et putat relicum mundum, esse nullius momenti quia America est regina totius eh, orbis terrarum, non potest mm, dulcanimis non potest docilis venire in scola in qua lingua aliena et si antiqua collitur quia America um, deus tueatur America mm, del relicuo mundo non est maximi momenti non est causa loqui well non est causa loquendi de reliquo mundo minus et minus minus qua minimum et iam est loquendum de linguis alienis quia si neglegimus terra aliena possumus curare plus minus equibos sed non linguas cui bono de linguis est impedimentum mm? est impedimentum sine causa Eh, cur, cur si bene skill di creare angle che re eh, si posso un loco email I going to the country shop eh, and I need new truck eh, bene posso comunicare mei pares si intelligent me eh, pulcritudo ubi est pulcritudo ubi est humanita supportet so nos petere humanitate met pulcritudinem pulcritudo servabit mundum mm? Pulcritud cur studimus tu cur studemus linguae latinae quest pulcra cur audimus betovenium qui ahibit nos octigalia mm, solvere non non est pro pulcritudine amici carissimi nos non debet pudere et, et, et me pude tali quantum ergo locor mecum et locor vobiscum allo cor me ipsum dum allo cor vos amici carissimi sine pudore sine pudore dicatis quaeso cur studetis linguae latinae quia est pulcra quia est pulcritudo quia bene sonat quia est longaevitas maxima amici mei est aliquid pulcherrimum in lingua latina sine cura simus dicere studemus lingua latina et pulcritudinis gratia hoc est sine cura sine pudore quaeso est pulcrum res aguntur pulcritudinis gratia et non est propudium non est aliquid non est nuditas mm? non est nuditas animi pulcritudo non est nuditas animi est divitia sunt divitiae potius mm? dicendum est et were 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 multa dicenda sunt pueri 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 debent operam dare lingua e aliena e ni placet lingua latina oportet aliam linguam colere bene est non est nihi cura non est nihi cura sed oportet habere mentem flexibile et non sum intereos qui dicant sine lingua latina non est flexibilitas mentis non est hoc non est hoc linguae sunt linguae et bene se habent dum habemus linguas varias sumus divites sumus divites et oportet nostros pueros nostras puellas intellegere eh, curam alienorum ex alis continentibus ex alis terris quae aliter sumus confinati in miserie in mani in miserie in mani America est terra multarum linguarum et nunc movet risum cogitare movet risum cogitare America est terra in qua homines minime inter omnes terras sciant linguas alienas America habet mille et mille linguas quia linguae indigenarum americanorum sunt mille et sunt dissimiles tam dissimiles ut vix pertineant ad unam familia sunt familiae multae linguarum non est tantum idioma et dende sunt dialect dialecti variae. non in civitatibus americanis federatis in statibus unitis united states of america sunt familiae uariae, linguarum deinde scilicet non sunt in usu iam sed puere sumus diuitissimi hic sumus diuitissimi linguis et homines uix sciunt tretium linguarum alienarum oportet discipulos nostros et non loquor magister linguae latinae non sum magister linguae latinae nunc sum magister latinae linguarum, hm? sum cultor linguarum, hm? sum linguista. Hm? Oportet eos non reddere in dementiam, si discipulus, est octo annos natus, et nunquam unum verbum curavit scire aliena lingua est in via ad dementiae, ad dementiae fructus, hoc volo dicere. Salve plurimum Gaspare, salve plurimum, salve plurimum Rafael. Uidetur mihi pulcra, lingua anglica est lingua pulcra. Eh, lingua anglica mihi uidetur Arlequinus, hm? qui est eh, vestimento ornata, lingua anglica. Uaris eh, coloribus et ex uaris vestimentis. Mm? Lingua Anglica est lingua eh, digener, dixeri, quia habet naturas multas in se et habet excepta plurima. Est lingua quae vere movet studium, sed est pulcra mihi. Est pulcra. Satis pulcra. Non est apprime pulcra mihi. Apprime pulcra est lingua Latina, scilicet, sed non non mala sentio non habeo cor obs, o, o, ostilem, hm? ostile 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 cor non habeo hm? salve plurimum nihil desperandum est bene bene mihi placet nomen nunquam est desperandum maximi momenti maximi momenti hm? et est maximi momenti benedicis pati aliquantum oportet etiam docere discipulos nostros nihil fieri continuo nihil fit volo poculum et fit illo momento non oportet aliquantum niti oportet aliquantum niti in lingua quadam ut incipiamus dicere sententias est longa via et oportet discere Et docere, quia etiam magister debet discere, hm? ego didici patientiam aliquantum. Ego primo anno eram. Valde, valde, eh, in patiens de meis discipulis nunc sum longe, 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 longe patientior. Sed oportet eos docere, per nostrum exemplum, scilic et etiam patientiam. Oportet patientiam praebere. Ergo, lingua Latina non est, hodie habeo decimam lectionem, et ergo oportet me iam scire aliter, aliter est amissio temporis. Non, ego habebam discipulos, qui est eh, lex aurea discipuli linguarum eh, eh, novem in, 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 in decem, desinunt post decimam lectionem, quia putat, a. Ah, Magister meus non me doc satis bene, quia non dum intellego Latine, non dum intellego Franco-Galliche, non dum intellego intellego Germanic. Et perdis multos discipulos primis lectionibus, quia expectant intellegere, expectant esse catones, et immo sunt stulti. Mm? Omnes linguae pulchrae sunt. Ah, degustibus, degustibus, disgustibus. <laughs> Lingua germanica non è No, lingua germanica est. Pendet ab animo. Pendet ab animo. Eh, quique habet suam sensibilitatem. Mm? Ida, io cari, scilicet, scilicet. Et ergo, sit. Sed est lex aurea. Credite mihi. Ergo, scitis belle loqui latine, scitis aliquantum discere eh, sedule. Mm? fortasse aliam linguam estis boni narratores potestis conficere fabellas facere lectiones etiam aliquantum variores discipuli multi relinquent vestras lectiones post decimam qui aputabunt se amisisse tempus tecum estita est, estita cadat mundus id est amici mei putome aliquantum scire Latine. Puto me, aliquantum scire Latine non est satis, quo portet etiam scire docere. Ego, scio belle Latine aliquantum, id est, possum dicere me, eh, scire eh, plus multis magistris, eh, quos video eh, docere. Satis bene scio docere, sum satis patiens, nihil hominus, multi relinquunt lectiones multi reliquerunt lectiones meas etiam ferme gratis hm mm? eh, docebam eh, quendam hominem pro decem talaris quique horae et, et ille de de, de et hic est etiam alia resti kenda quam nunc non lo dicere quia a si eh, si eh, pretio te offers ergo eris willis homo oculis alienis haec est res vere non lo aperire wa, wa was pandorianum tale mm? ac de causa cum discipulus eram in ludo non placebat discere linguas. Mm. Sic, quae sumus aliquantum biaxiati, sumus aliquantum fallachiati, mm. putamus nos esse semper callidos, mm. etiam si quidam dici, ah, sum stultus, sum stultus, semper nos putamus callidos, ferme semper, et ergo dicimus, nunc oportet me discere hanc lingua, Mi disco intramensem, erit culpa magistri. <laughs> semper est ita cadat mundus ruat mundus si falsum dico est semper ita si quis praesertim de linguis praesertim de linguis evangelice dico praesertim de linguis si volumus discere et non valemus discere semper et saepe est sed semper erit culpa Magistri, semper erit culpa magistri, si est mathematica non, si est mathematica, ah, mathematica est tam difficilis, non vale, osum stulta puellula. Sed si est de linguis nunquam est culpa discipuli, est semper culpa magistri, quia, ah, eh, sed, eh, si, si meus consobrinus sit in Franco-Galliam discit, ergo cur ego cum magistro meo post tres horas non posso eum intellegere. est culpa magistri. Est, simpli est simplificatio, mm? est simplificatio stultura, mm? potesti sintellegre in est. Sì, sì, anni migratia, animi in est migratia, animi migratia, anni migratia, anni migratia, anni migratia, anni migratia, anni Lingua, anni migratia, anni migratia, anni migratia, anni migratia, anni migratia, anni Eh, non agebant modo naturali et ergo mihi scilicet erat taidiosum modo naturali est taidiosum omnibus ni psychopathicis possum ne dicere hoc non erit mihi <laughs> erit mihi convocatio in tribuna in tribuna eh, era tuere eh, illo momento quo coipi operam dare linguae latinae animi gratia erat um, revelatio mundi erat revelatio mundi hm? et were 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 semper est culpa magistri semper est culpa magistri hm et non dico de meis magistris, scue illi che era culpa metodi methodus est alium hm? si magister incipit dicere rosa rose rose rosam rosa rosa rose rosarum rosis rosas rose rosis est adiosissim quaes Simmo facimus exemplaria mm? et etiam declinationes non distinguuntur inter primam secundam tertiam ego ecco video meus discipulos nesque un distinctiones inter declinationes iam incipiunt conicere casum accusativum si dico sol accusativum dicunt solem mm? si dico luna eh, casus accusativus lunam in tipi sardare eh, dicitur eh, modo aliquantum marcaico in tipi in tipi in tipi auriculatim dicere quella non est grammatica est grammatica grammaticalitas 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 est eh, prima parts grammatica et antegrammaticam est grammaticalitas mm? ergo um, auribus quidam de populo potest tibi dicere sententiest mm, mendata etiam si nis, mm, nihil scit regulas mm? et ergo sic, sì. hoc okay, est nihil aliud habeu dicendum ergo si ultis potestis dicere mihi non nulla si ultis possumus loqui de waris rebus potestis merogare et si non est in animo vos merogare possum etiam deponere emissione mi destra emission cum la volebam tantum recogitare mea cogitamenta praebere ali quantum formaliter aliquantum melius ca eh, si intrastis nu per quaeso iter retrorsum et audiatis emissione qua explicavi iam quae explicanda essent. Ergo quid volo dicere eh, infine? Infine volo dicere eh, scolam nostra non a captura eh, discipulos seniores, mm? non a non a qui piet discipulos novem annos natos. Quia est pugnare contra eos. Est velle eh, est in qui perebellum, quia illi non proni erunt discere linguam latinam de spicient magistros et id eh, oportet incipere cipere aetate aetate bona eh, exceptio est si parentes dicunt ferro filios vestros in scolam vestram quia o uolo eos discere latine hoc est aliud hoc est aliud sed si quidam dicitat placet tua scola quae est privata eh, et, et est unica urbis ergo est dicendum eh, frena equos frena equos momentum o porte discere latine ergo dic tu filis in ax scola s maximi momenti discere latine quas ni agis tende discipuli venit agunt suapte non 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 eh. sardi semper sardo sardante sardan sic sardi sunt valde valdes agaces hm? engage est verbum quod mihi maxime placet et nunc non venit in mentem scisne me tu gemma di engage uh, engage something to engage no. hm? inter ca inter kipere hm? a liquidu a kipere su skipere su skipere su skipere est engage su, su skipere bellum i don't want to engage a fight Ah, uh, non lo su skipper bene, est ne recte di creare un want to engage a war. I'll engage myself in a battle. Duolo di skipulos vel well, discere linguam latinam. Qua si veniunt in scola a me, matematica benefertur, eh, lingua anglica benefertur, Historia benefertur, lende latine, no, non lumus agere latine. E eh, eh, che cazzo, non. E eh. eh, idest est, est scola prorsus latinitatis gratia condita latine fit parentes monentur hic potestis venire sed fili latine ni latine e fenestra e eh, de fenestrantur skilichet <laughs> iocor yes, iocor schilicet. sed, sed verum est verum est, est non, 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 non posso resistenti am per ad iscipulis meis qui sunt analfabetae. Quae est humiliatio. Ergo tu parents doces eos a kipere data in a, in hac scola. Aliter manete domi agitis domi finis. Me non interest, malo habere eh, tres discipulos eh, minus quam habere tres qui agant contra magistros no id est Eh, semper fuerum care mi Rafael sic sì, seme Sem, semel semper semel et semper non se, sa, eh, si discipuli sunt satis se, seniores ni, ni seniores eh, repellunt linguam latinam dende in kipium sed nihilominus magister alexius eh, erit in bello saltem sex menses ut in kipian tacipere et porca puttana non bene est id est when you tiscipuli parentes mitunt oportet eos dociles esse aliter aliter est mihi perdere olium et opera et anque ali discipuli maxime callen eh? qui adsunt et amant linguam latinam et anno praeterito factum est when discipula qua erat un et manno snata e, e, e mm? si, si, deus vulta bierunt quia non non pote est non pote est quaere est resistentia linguarum docenda discendarum quia ponit in ambagibus ponit in ambagibus discere linguam alienam non est ut discere historiam naturalem vel discere eh, historiam est ponere se in incommoditate maxima qui a quid quid non venit in mente quid quid non est in mente Etiam dicere o portet me mingere in latrina nesci un ticere postulare tergo sane est aliquid quod ponet eo semper in in, in ambagibus mm? et non locur de discipulis meis quia id est discipula mea in nova si cali quantum sed non multum hm? non multum non tam multum mutacenda potius factum est annis praeteritis hm? et anque annunc omnes ali discipuli suscreperunt linguam latinam maxime serie et attente et ergo dante exemplar dant monitum Dicunt, oportet loqui Latine, dicunt. Ego video eos, agere intercesse dicunt, novis, oportet agere Latine. Mm? Et ergo, non est tantum aliquid quod magister Alexius excogitavit, e elucubravit noctu. Est aliquid quod eis videtur etiam probatus a paribus, mm? peer review, eh? habent peer review, habent revisionem parium, quae dicit, bene est, Sine paribus annuentibus est, est vere, est venatio hominis. Heu, heu, heu. Oportet habere synergiam communium, communium. Synergia, hmm? synergeia, synergia. Synergia, synergia. synergia uh, ad sit nobis. Uh, communium, communia. Communimonium, communimonium. Synergia, synergia dicendum est. Synergia est communimonium eh, uh, quia discipuli inter sese eh, uh, iuantur vicissim, sine, sine alis discipulis est bellum contra molendin, contra molen, mo, molendin, molendina, molendinum, sic est neutri generi, est bellum eh, don, qui, opticus, bellum don quix opticum, contra uh, molendina. Qua si tibi sunt quattuor discipuli e sunus magister, crede mihi, sic a, a aderunt, silebunt, sed non erit respectatio. Si immo intrant novi et iam sunt seniores qui respectant, habes clauem paradisi. Habes claues paradisi. Bene, dixerim esse satis, discipuli, discipuli, amici mei, amici mei. Eh, nescio utrum, nec ne discipulus quid amazit meus, non puto. In proximo, in proximo, satis est. Fortasse manebo aliquam diu. Nescio, aliquam diu amplius. Volo, volo vinulum sorbillare aliquantum. Ubi est, emma? Ma, manebo aliquam diu amplius. Uh, tu adesso, gemma e no, adesso. Adesso, adesso, adesso. Eh. Eh, magiche, mi adesso vedere. Adesso, queste malattie? Sacchi queste e lo puto omnia di Kenda. Lo puto su omnia di Kenda. <susurra> Saluti Westra. Saluti sì. i apte. et sic sic des mm, benerit benerit est via longa neque neque tam deuia mm, via deuia tali quantum contra sensum principem sed est verum est verum est verum est verum Ja, da, <laughs> <laughs> non est rectilinea via, non est rectilinea via. Bene, volo dikere non nulla, volo dikere non nulla qui a uh, Scriban Pic, Alexius Cosanus queni et in Italiam. Mh? Mm? Alexius Cosanus queni et in Italiam. Mh? Mm? Hoc est uh, iam in votis, iam habeo tesseras meas. Volo vobis non Tantum Alexius Cosanus. Aha. Uh -huh. <laughs> Quindi che Ego non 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 gemma non veniet in Italia, manebit in quitatibus federatis. Oh no. Non veniet, veniet etiam gemma, gemma. Mm? it ebo... et am gem, when Sic, when in Italia, il lic manebo. Gueni, sic, gueni. Sic, gueni sic. Et quando quando gueni in Italia, in patria meam veniam mense maio. Mm? Manebo il lic unum mensem et imidium, unum mensem et aliquid. Mm -hmm. Rafael, ita, utina, si aderis il lic, libente, rego volo venire Bononiam, volo visitare Bononiam, ungemma vult Bononiae versari. Go, Alexius Cosanus veniet in Italiam. Mm? Il lic... Uh, curabo non nulla Dico vobis quia, eh, dico it, tanto it, un wobis latini lo quis qui a item non dica multis copidanei copidani oppidani op copidanis omnibus mm -hmm. qui a no lo centum milia hominum convenire hoc est ergo hodie est festum quia habemus tesseras tandem fortasse ad eromense ma hoc est hoc est hoc est hoc est momentuosum hoc est momentuosum quando ita seruar <laughs> sic et et emitesseras quam diu non longum tempus ab non longus tempus longum tempus ab inc non non, long, non longum tempus ab inc no per no satis no per sed longum tempus post id est longum tempus expectavimus et meditasseras longum tempus sic diu diu quorum copiebamus Avus meus qual de laecus est. E... I tak. I tak, adio. Nihi <laughs> placet maxime haeci mago. Est liminaris. Est mago liminaris. Ad modum. Via in Italia. sed videtur ferme novum Mexicum quia locus unde ego sum est tam nudus specta yes. videtur ferme novum Mexicum et illo tempore erat erit, etiam sicus aerzatis mm -hmm. ah, eh, amici mei eh, ferme nihil est aliu dicen semel feci iter in Italia semel per quam gratum in vivario novo mansit mansi in vivario novo mansi apud familiares alexi mansi apud id est mansi in campania scolae latinae gratia aha uh -huh. illa venit mecum sic sì, venit mecum venit mecum in itavis, itavis. It is, uh, Tuscium. Ita wis ita wi id est ex Tusco. aeroportu Alexius me recapit et ille <laughs> maximo amore me tu lit longas horas raida. Nunc non agerem Esem, iam. Non, non agerem e, iam. Non agere No <laughs> ille quattor horas in campania me me tu lit tende redi wit um, fine settimana il semper sempre me visita bat inter scolas qui a were era tin um, munere fungebar in archera era marcherarius munere fungebar in archera noctu die dende tempore quo poteram vacare veniebam ad gemmam ergo intermassiatione met antea et post uh, erat nobis maxima consuetudo scribere et um, in aqua bovinum ponam aquam sic ut est mos apud tuscos qui a tusci dicunt uinum male est pro pueris uinum male est pueri sex annos nati mm? non debent bibere vinum. sed si ponimus aquam bene erit erit ut facere an alcolicum ponere aquam si ponitur aqua ita et pro infante benerit hoc est mos hic est mos in tuscia vere et iam sex ennes ses kennes <laughs> se, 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 se eh, sex ennes dantur vino. Ergo erat magna consuetudo per die saepe loqui mm, per rete sed presen, in praesentia non, non in praesentia sed Nunca um, nunc est an alcoholicum we were walk a lot we are at maxima consuetudo attende inter scolas meas non erat copia unquam ferme loqui nisi telefonike brevis brevis me inter scolas ergo debebat ile venire Oh, fine et etiam... settimana sempre. Ed omitebam excursiones in Vivario, in scuola latina imo curabam adesso. Era pul cry. Et tu excursiones... non puoi mischi... sì. Ego veni. in excursione. Veni. Ego veni in excursione. Sic. Uh, Idest when Napoli, Napoli. Sì, che era t'excursio cu... Veni, e, na, veni. Napolin, Napolin. Sik. Sik, erat veni Neapolim in excursione, in excursione faciendo. Era pulcra, mi in Neapolis molto un placet, est vivax urbs ergo abauia abauia mea bibebat vinum in aquatum putans esse non al, non non ebriamen mm? ergo seriene dici? medicus dicat noli bibere ebriamina noli bibere temeta et, et ergo illa ponebat aquam in vino et ergo erat certiss erat bene Dicis, rem ben seriam sic credebat est mos in non Tuscia, aere è... sed vini mos non... non est fides Des... non. non non sed puta putabat bene est bene est sed non pot... putabat delere ebriamen quaeso dende etiam volo volo narrare tusca volo narrare tuschica ergo Esat mane mane vini. sic no tanto un monte qua hoc est in aquatum volo monstrare winum merum ergo mane mane panis panis eh, panis sicissimus. Mm -hmm. Panis sicissimus aliquantum mellis mm -hmm. in pane e dende in caffè. No, in no, in caffè et amsine. <laughs> in, in... in caffè et Panis siccus, cum caffè est mos. Mm -hmm. in Tuscia sedetia malibi. Presertim in Tuscia qui eran, pauperrimi sed vinum cum cantucci mm, est de puta madre est, est maximi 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 eh, emolumenti et maxima edivitiae mm? faciebant ro eh, romani eh, liquabant vinum mm? liquabant faciebant liquidum mm -hmm. quia erat valde valde concretum. <laughs> sic ego sum tra linguis translinguis dico multa quae mihi videntur lepida alienis linguis laudandus laudare laudare laudande mihi valde placet vinum lacrimis christi ex eh, sicilia Mm, non bibi, nunquam bibi. Ego maxime eh, fautor su maximus fautor fautor su wini eh, tuski. Su tuscus. Right. Sì, de Est etna, etna suspicor, quae vesuvium est in, vesuvium est eh, in Campania. Come va il tuo italiano, Gemma? Come va, Gemmina? Benino. Benino. <laughs> Benino. E, e gemma optime loquetur post iter in Italia. E se spero. Rafael, Rafael loquitur italique modo bononiense. Mhm. Mm, mm -hmm. Eh bononia est urbs ubi bene bene editur, ubi bene editur. Salve plurimum, salve plurimum, Elia, salve plurimum. Tu bibis cafeam, nos bibimum, bibimum, bibimus vinulum. Iam incipio, Mal articulare sonos. Bibimus vinulum. Vinulum, quia vinulum indicat aliquid parvum, sed etiam aliquid debile dicere winulum est dicere non parum sed dilutum, oh, est dilutum est dilutum sed hoc quod vobis narrare sunt latine sic ut anglice nomina e incomputabilia mm -hmm. uncountable arena exempli gratia Un dicimus arenae mm -hmm. ni volumus dicere arenae omnium litorum Ita. sed est usus satis praecipus sed omnia incom, incomputabilia latine diminuta forma fiunt particula ergo dicere winulum potest significare gutta wini dicere arenula significat granum arenae hoc est maximi momenti amici quaeso qua non inwenitur in, di, in lexicis eh, oportet were invenire wherein venire usum apud scriptores harenula est granum arenae aquicula est gutta aquae ergo quotiescum la, uh, lacticulum est gutta lactis quia sunt incomputabilia et si fiunt formae diminutae indicant particularia <laughs> Ita bene mones. Aquicula, aquicula. Quicula et significat rivulus. Quod dicimus italique ruscello stream. Mhm. aquicula, est aquicula in mm. est aquicula in qua Sunt alea. Nymphae, Nymphae, Lawanpur, est aquicula. Intellega. Sunt aquicula. alea, crebriore de discerebus. De linguis nunquam est dicendum sicut de legibus, quia semper in veniuntur usus varissimi, vel maxime varii. Hm? Et validi, et utiles. Coco. Sic. Ergo aquicula potest esse gutta, aqua est et, etiam potest esse rivulus, mm? amnis. Mm -hmm. Bene, amici mei, satis est, satis est nunc, in proximum, eh, quae so spectetis meas paginas, quae in veniuntur hic de orzum, eh, si vultis favere mihi et nostra escola et quasi eh, potestis considerari eh, patronatum eh, ni multis potestis spectare meas pelliculas respectate discretis quasi haec emissione quia principio audiunt res maximi momenti nunc res unnullius momenti <laughs> nunc res un stultulae bene in proximum in pro